Okay, wandugu zangu wa Kongomani, mwende naangalia gisi batu banateseka. Fasi kwenye Aser alitujengea, muangalie gisi batu leo plus ya 740 tante yote iko ndani ya maji. Hapa hivi Fasko tulikuya iko sawa vile tu tuko kupubel kwenye hatuna tena msaidizi yoyote ile. Manguo yote ilienda, bitu binaenda na hakuna kenye watu watangua banafikiri. Ukiangalia huku, muangalie tu mzuri. Mnaona? Manake hapa hivi watu banateseka sana. Mai iliingia mu matante, batoto, bazazi, machakula yote liharibika. Bitu watu walikimbia depuis 1h30. Depuis 1h30 hivi bilianza mpaka saa hizi. Muangalie kwenye tunakuwa. Tunaenda wapi, tunaishia wapi, au tutafanya nini? Njoo yetu ile tunalomba msaada wa karibu yenye kwa haraka ndani ya nchi ya Kongo, nafasi zingine makadre humanitaire juu ya msaada. Asante.